بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. ЛоалаххӀа бусалба дина чӀоагӀа веза лаьрхӀа. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, даиман керда доахаш хиннад лоалахочун хьакъ лораде яхаш. Из лоалахо мел чӀоагӀа лаьрхӀа веза, цун мел сий де деза дувцаргда вай таханарча программе. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Налгинаькъан Ӏалихан. Ӏалихан, марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьа хьавар. Ӏалихан, хӀанз бусалба динагахьа дувцача, из лоалахо лаьрхӀар, цун дозал мел чӀоагӀа дувц. Мишта хила доагӀа вай бусалба лоалахошца белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Динагахьа исламо, вай дино, цу лоалахочун хьакъ, бусалба наьха шоайла хила деза хьакъ, даь-наьна хьакъ, кхы саго уйла Ӏохайча, кхы чӀоагӀа, кхы хоза дагадохалуш доацаш тайпа. Дуккха нах шераш къахьийгача, вайна хьаотталуш доацаш тайпара хоза хьабелгалдаь Ӏодиллад из. ТӀаккха къаьстта лоалахочун хьакъ, кхо хьакъ долаш ва цхьавола лоалахо, аьнна белгалдаьд хьадисашка. Кхо хьакъ дар малагӀа ва? Хьа лоалахо волаш, бусалба волаш, хьа гаргало кхоачара волаш вола саг, цун кхо хьакъ, хьогара дӀадеха долаш кхо хьакъ да уж. Иштта Ӏа дича, ца дича, и теркал ца дича дуташ дола хьакъ дац, хьогара дӀадеха дола хьакъ, Дала Ӏа фу ду хьожаш, хьона Ӏатталла латташ дола хьакъ да из. Е дуне Дала хьакхоллар вайна ха ма хой. ТӀаккха: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Сайна гӀулакх де мара жин а, адам а кхелла дац аз, ма йоахий Дала. ТӀаккха е хӀамаш, е лоалахочун хьакъ вай мишта лораду, даь-наьна хьакъ вай мишта лораду, вай вӀаший хьакъ бусалба наха мишта леладу, АллахӀ теркам беш ва, цунна из хьакъ дӀадеха долаш ва. ТӀаккха из кхо хьакъ долаш вола лоалахо, хьай гаргало волаш, бусалба волаш лоалахочун кхо хьакъ хьогара дӀадеха долаш кхо хьакъ да. Ши хьакъ долаш лоалахо малагӀа ва? Бусалба волаш, хьона уллув вахаш вола лоалахо ва. Лоалахо 40 цӀа эгӀа, 40 цӀа магӀа дӀакхоачаш да из. ТӀаккха цхьа хьакъ дар малагӀа ва? ВаллахӀи, хьакъ доацаш санна цхьаболчар теркал ца дохаргда-кх из. Цхьаккха динагахьа воацаш, бусалба воацаш, хьона юхе вахаш вола саг, цун хьакъ хьогара дӀадеха долаш да, цунца дика хила везаш ва хьо, цун хьакъ лораде деза хьа, цун новкъостал де деза хьа, цун эшача хьажа веза хьа. Элча, عليه الصلاة والسلام, жугти волаш ший лоалахочоа каст-каста совгӀат дохьийташ, цун даар дохьийташ вар аьнна белгалдаьд дукха моттигаш. ТӀаккха вай ма аллара, из лоалахо яхар хӀанз тахан вай мехка, вай из лоалахо яхаш хӀама вай даьшкахьа долча, са юртара саг ва ер яхаш, вайна дагадоагӀа-кх вайна из. Юртара саг тӀехьа цхьа бочагӀа волча, из са юртара саг ва ма аьллинге, хьал арахьа вай долча мехкара гӀалгӀа ва, вайнаьха саг ва, бусалба ва аьлча, вай гӀаддолла хӀама ма хой вайна. Юртара саг ва аьлча, лоалахо ва аьлча, къаьстта лерхӀамгахьа совдолаш. ЛерхӀам бусалба вола саг ва, моллагӀа сагаца бергба лерхӀам. Цун къаманга хьожаргвац из, цун динга хьожаргвац из. ЛерхӀам Дала хьа Ӏатталла хьакъ лорадеш. ТӀаккха из деза хилар белгалдеш лакхе волча Дала Къуръан чу вайна из декхар де Ӏатталуш моттигаш малагӀаш я, Дала Къуръан чу къаьстта хьоахадаь хӀама малагӀа да, е хӀама хьаделаш аьнна дола хӀамаш вай къаьстта теркалде дезаш да, вайга из дӀадеха долаш да. Дала йоах, أستعيذ بالله, Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Далла гӀулакх делаш, цу Даьлаца цхьаккха новкъост ма тохалаш. وبالوالدين إحسانا, цу тӀехьа Дала хатта хьай даьца-наьнаца дика деш хилалахь, царна фу эш ховш хилалахь, цар дог гӀаддугаш хилалахь, цар бӀарг гӀадбугаш хилалахь, йоах Дала. Цу тӀехьа وبذي القربى, хьай гаргарча нахаца дика хилалахь, царна фу эш ховш хилалахь, хьайгара даиман царна гӀадвахар мара, цар бӀарг ца дайташ хилалахь. واليتامى, бошца дика хилалахь. Да-нана доацача буса бошца. والمساكين, мискача нахаца дика хилалахь. والجار ذي القربى, хьай гаргало волаш вола хьай лоалахочунца дика хилалахь. والجار الجنب, хьайна уллув вахаш волча моллагӀа сагаца дика хилалахь. والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم, Дала хьабелгалдеш дакъаш наькъахочунца дика хилалахь, моллагӀа хьайна уллув волча наькъахо, хьай моллагӀа юкъе нийсвеннача сагаца дика хилалахь. Дала: إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Наха чакх са а доалаш, наха дош ца хеташ, курал еш бола нах АллахӀ безаш вац. ТӀаккха уж лоалахой тахан нагахьа дамаж да вайна, деций? ВӀаштӀехьа дукха нах бахаш тӀаккха. Цу метте хьо наӀара хьаараваьлча, Ӏа нувха Ӏокхессача, Цу цӀагӀа лакхера Ӏокъал мел воацачун, тӀехьа мел воацачун зе деш ва-кх хьо. Къаьстта дукха нах вайна бӀаргагу-кх из, цӀена хьалдетта цӀенош, дамаш, хьо дӀачуваьлча, дӀачувала йиш йоацаш, къаьна дукха шерашка лаьтта, 20 шера, 40 шера лаьтта цӀенош, хьо дӀачуваьлча, хӀанз цӀена деш санна цӀена хул. Цу чу бахаш бола нах шоайла лерхӀам а, дино яхар деш бий, беций ховргда, цу подъезде да ура вахача. ТӀаккха хийла пхе шера, ялх шера баьха нах шоайла бовзаш ца хилар, из дукха цхьа нийсдоацача моттигашка нийслу. ТӀаккха укх Къуръанга вай Дала вайга де яхачунга вай ладийгӀача, вай дика деш, даим дика деш хила деза вай. ВӀаший гӀулакх лоацаш хила деза вай. ТӀаккха цун хӀанз цу лоалахочун зе дар мел къа тӀаэцаш хӀама да хьайгара лоалахочо зе дӀадалийтар? Из Жабраил малейк дӀадаьннзар, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из лоалахо вувцаш, лоалахо вувцаш, ираз эцаргдолчарех саг дӀакхалхача, цунна дессача рузкъах ираз эцаш доакъашхо хургва-кх из лоалахо аьнна хетталца дӀаваьннзар аьнна моттиг йоах. ТӀехьара хьажолгахь, инкал тхин Элча хьалвоагӀаш, тӀехьара хьажол да-кх цо, Даьла салам хилда цунна. Лоалахо вувцаш, лоалахочунца дика хилалаш яхаш, Элча сов да-кх цо из аьлча а нах, Даьллахь, бокъонца ираз эцачарех хургва-кх из лоалахо аьнна хийттар тхона, иштта къамаьл хьадоагӀа. ТӀаккха лоалахочун зе дар, ахьа цкъа хетташ дола хаттар, лоалахочун мел къа да, лоалахочунца дика хила везаш хилар а, Дала цунга хьежжа бекхам бергболаш хилар а, Дала йоах, хьадис да-кх Элчано хьадена, пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه». ДикагӀа бола новкъостий Далла гарга. Новкъосташта дикагӀа бараш ба шоана. Лоалахоша, дикагӀа бола лоалахой Далла гарга, шоай лоалахошца дикагӀа бараш ба шоана. ТӀаккха: «ما من عبد مسلم يموت يشهد له ثلاثة أبيات من جيرانه». Саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа кхалхаргма вац цхьа бусалба саг, цун лоалахой долаш дола, гаргара долаш дола кхаь цӀено цунна тешал дича, кхаь цӀено цунна тешал дича, дика дар аьнна, ер дика саг вар ер, дика лоалахо вар ер, беркате саг вар ер, тхона зе деш вацар ер аьнна, цу лоалахоша цунна тешал дича, кхаь цӀен саго цунна тешал дича, Дала оал йоах, Ӏазза ва жалла: «قد قبلت شهادة عبادي», сай лай тешал аз къоабалдир, оал Дала. Из аьле, «على ما عملوا», шоашта ховш долча хӀаман тӀехьа ма даьдий цар тешал, йоах Дала, шоашта ховш долча хӀаманца. Аз, йоах Дала, «غفرت له ما أعلم», сайна ховш долча хӀаман аз гешт дир-кх цунна. ХӀа, хоза хӀама деций из? Саг дӀакхалхача тӀехьа, зе деш вацар ер, тхоца дика вар ер аьнна, кхаь лоалахочо аьлча, Дала оаш шоашта ховш долча хӀаманца тешал ма дир, йоах, аз къоабалдир шоана, сайна ховш дола хӀама аз гешт дир, йоах, ала, доккха хӀама да-кх из. ТӀаккха цунах хоттаденна цхьаькха доагӀа: «ما آمن بي من بات شعبان». Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: со къоабалваь вац, кхоачаш иман дилла вац, виза волча Ӏовижар, ший лоалахо меца волга шийна ховшшехь. Лоалахо, из бусалба ва, вац йоахац укхаза, из хьа къаман ва, вац йоахац, хьа гаргара вац, хьай лоалахо меца волча хьо виза-виза Ӏовижача, цунца бала боацаш иман дилар кхоачаш дац, из вайна кхоачаш болаш да. ТӀаккха зе дар яхачох аргда вай хӀанз. «لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن», кхозза аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иман дилла ма вац, иман дилла ма вац, иман дилла ма вац, аьнна. ТӀаккха асхьабаша хаьттар-кх: «من يا رسول الله, малав Ӏа вувцар, я РасулаллахӀ?» «الذي لا يأمن جاره بوائقه». Ший лоалахочо шийгара дӀадала долча зенах из лоалахой тешаме ца баьр. Уж лоалахой шоай цӀа даьстата дӀаболхача хана, Даьла, укх лоалахочо ер зе дергдий хьогӀ сона? Уж лоалахочо ер дергдий хьогӀ? Мотт, цун меттаца зе дергдий хьогӀ? Кулгаца зе дергдий хьогӀ? Даим цунах лаха лоралуш болаш из вале, из иман дилла вац, аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьабелгалваьв. ТӀаккха къингахьа доккха къа долга цунах хьахов укхунца. Къаьстта лоалахо хьоахаварца Элчано къамаьл дӀахьедена: «ما تقولون في الزنا؟» Зинагахьа фу йоах оаш, аьннад Элчано асхьабашка, Даьла салам хилда цунна. «حرمه الله ورسوله», Дала а, пайхамара хьарам даьд-кх из, «وهو حرام إلى يوم القيامة», къематди хьаотталца хьарам да из, аьлар цар. ТӀаккха Элчано аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший асхьабашка: 10 зина саго дерал халагӀа, доккхагӀа да хьона лоалахочунца из къа дожар. ТӀаккха из фу яхилга да? Из лоалахочун хьакъ Ӏа лораде дезаш хилар, из хьо тешаме хила везар. Иззал шога долга вайна хьахайташ да-кх из хьадис. ТӀаккха иштта хӀама лочкъаяргахьа белгалдир Элчано: 10 саго хӀама лочкъаярчул хала да лоалахочун хӀама лочкъаяр. Иззал из лоалахочун бехк лорабеш. ТӀаккха вай сихо е езаш хӀама да-кх вӀаший хӀамаш ца леладар а, вайна Дала цунах бекхам баргболга хар а. ТӀаккха цунах цхьаькха хӀанз аз дӀаьха дой из хаттар, хоза къамаьл дӀахьедена. Цхьа кхалсаг я аьлар Элчанга баьхка-баьхка нах. Из кхалсаг мишта хьоахаю, дукха ламаз да, дукха марха кхоабаш я, дукха сагӀа луш я яхаш, цӀихеза кхалсаг я аьлар хьа а баьхка, цхьа наха хаьттар. Ялсмале хургья-кх из, я РасулаллахӀ, иштта хоза тешал шийна даьккха ше. Амма бакъда цхьа хӀама доал цох, аьлар цар, мала ший меттаца лоалахошта зе деш я из чӀоагӀа. ЖожагӀате я шоана из, аьлар пайхамара. وهي في النار. Цун моттиг, саца моттиг жожагӀате я шоана. ХӀа, ламаз, марха чӀоагӀа даьд цо, лоалахошца мо я из. Вай тахан ламаз, марха вай дича деррига дика кхоачаш санна хеташ Ӏохувша йиш йоацилга да-кх из, деций? Лоалахочун хьакъ лораде деза, даь-наьна хьакъ лораде деза, бусалба сага хьакъ лораде деза. ТӀаккха цхьаькха кхалсаг, аьлар цар, сел тӀехьа яьнна цӀихеза ламазгахь, мархагахь ламаз ду цо, ший де деза боараме. Марха кхоаб цо, иштта кӀолд хӀама сагӀийна лу цо, хьаэш кӀолд хӀама. Амма бакъда меттаца цхьа дешаца лоалахошта зе даь яц из. Из ялсмале я, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из вайна хоза къамаьл да, вайна хайча вӀаши, вай лерхӀам лаца, воча хӀама лорадала. ХӀанз, Ӏалихан, Ӏа ер хьа мел дийцад къамаьл Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мисал чӀоагӀа из лоалахо вувцар, хьайгара халахетар даьлча, ца ховш, сатоам баьлча, нах бахача метте низ вукх цхьацца моттига, из къинтӀера ваккхар, хӀанз Ӏа ма аллара, сихо езаш хӀама да-кх из, деций, Ӏалихан? ТӀаккха цунах къамаьл Элчангара хьадоагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тоам бац хьона, йоах, бусалба сага. Бусалба ва со яхаш волча сага тоам бац хьона, юкъе моллагӀа хӀама дезача, кхаь дийнал иштта тӀехьабалар йист ца хулаш. ВӀаший бӀаргабайча букъ берзабеш, вӀаший йист ца хулаш, салам ца луш, салам юха ца дезаш, кхаь дийнал тӀехьавала тоам бац-кх бусалба сага, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ХӀама доацаш, вай дийна нах да, гӀалат доал, эгӀазло йоацаш, цхьацца ца моттар, ца тоам хул, амма бакъда дикагӀвар малав хьалха дӀайистхиннар, шоашта юкъе ежа йолаш йола из цатоам дӀабужбеш вар. ДикагӀвар ва Даллагара, товр вай аьлар, Даллагара дикагӀа бола лоалахо ва, лоалахочунца дикагӀвар. ТӀаккха цхьа хӀамага сихо е еза. Къематдийнахьа, Ибн Ӏаббаса хьадийна къамаьл да, Дала цхьа дегӀ кӀомдалар тӀатоссаду адамашта. ТӀаккха сов чӀоагӀа дегӀ кӀомлуш, мӀараш хьакха-хьакха тӀехк кхаччалца дулх Ӏодоахаргда цу наха. Я фу даь ба хьо, я, цига цхьа оаз йоагӀаргья, хала дий шоана. Да тхона, сенна хьох тхона ер аьлча, оаш лоалахошта даь зе, бусалба наха лаьттан букъ тӀа оаш даь зе да шоана, из бахьан долаш да из. Вайна ма хетий, вай атта дешаца а, хьал комментарий язъеча а, сага сий тӀакхайдача а, цхьа атта из хӀама цхьа иштта дистина дӀадаргда аьнна. Цун бекхам къематдийнахьа бусалба наха оаш даь зе, лоалахошта оаш даь зе аьнна, дулхаш Ӏодоахаргда цу наха, иззал Дала дегӀ кӀомдаргда цар. ЗӀамагӀа дола Ӏазап да-кх из хургдар. Цудухьа вай сихо е езар малагӀа да, юкъе хӀама дезача, да, бераш хӀама вӀаши аьннад аьнна а, хийла цатоам бер. Уж бераш ах сахьат дале, тӀа-тӀа юха ловзаш доахкаш хул, е боккхагӀбараш я, цу тӀа гӀолла ца баьннача тоамах. Шераг болаш. Шу шераг боал, шун шераг боал, вӀаши, цатоам вӀаши багӀар бӀарахьежаш. Бусалба наха тоам болаш хӀама дац-кх из. ЧӀоагӀа цу хӀамах лорадала деза, сихо е еза. ТӀаккха да, АллахӀ йистхургвоацаш, езача бийсан Дала гешт дергдоацаш нах яхаш вай дукха хьадийца да-кх хьехамашкахьа, вӀаши къинтӀера тӀера ца боагӀаш бола нах а, цу юкъе хьоахабаь болга. ТӀаккха цунах юкъе нийса ца вала а, лоалахочун хьакъ дӀаденна хила а, дикагӀа вола лоалахо Даллагара хила а, сихо е, лоравала а, из хӀама дезача юкъе тоам сиха бе, тоам ба-кх бусалба сага. Даьла раьза хилва, Ӏалихан. Ӏалихан, цхьаькха хӀанз тӀехьа хьадоагӀаш дола хаттар, наха хьадайтадар, бусалба воша мишта хила воагӀаш, вешийца, йишийца аьнна. Дукха нийса ва-кх хӀанз Ӏа ма хьоамадар, хи, ши воша вагӀаш хул цхьан лоалахой. Цхьа лоадам боаца хӀама тӀагӀолла даьнна йист ца хулаш, шераг ши шу, кхо шу доаккх. ЗӀамагӀа вола воша дӀаваха йистхила моттигахьа, из цхьа цун юхь озаш, юх озагуш, цун царна йистхила безам ца боагӀаш. ТӀаккха из мо моттиг нийсъелча, Ӏалихан, мишта хила веза бусалба воша, вешийца аьнна. Гаргало тедаш бараш Дала шийга дӀатедаргва аьнна, гаргало хотташ бар Дала хьахоттаргва, дукха дийцад-кх из. ТӀаккха гаргало цӀийца гаргало йола нах а юкъе гаргало лелаяр малагӀа ва Дала Къуръан чу вувцаш, шийца хаьдачунца гаргало дӀалелаеш вар ва. ВаллахӀи, шийна кхоачара саг веце а, вай ма аьларе, лоалахочун хьакъ мишта да, тара мел сихо е еза, кхаь дийнал тӀехьавала йиш йоацилга, тӀаккха уж хьакъ хьо лораде, кхо хьакъ долчунца, ши хьакъ долчунца, хьай цхьа хьакъ долчунца даим Ӏа из дика леладар, хьона Ӏадла Дала Ӏа фу деш ва, хьо цунах бекхам болаш хӀама долга хов вайна. А бусалба саг, бусалба саг мишта хила веза аьлар Ӏа. Цунах дукха къамаьлаш хьадаьхкад, валлахӀи, аз товр ма аллара, вай валлахӀи дагадоха ца дезаш. ХӀанз хьадисагахьа йоах Аби ХӀурайрата дийца. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا, бусалба нах мишта хила беза? لا تحاسدوا, вӀаши хьагӀаш ма елаш. ВӀаши хьагӀ еш ма хилалаш. Из хьагӀ еш хилар, цу лоалахой хьакъа юкъе хьоахадаьдар из, хьайна лоалахочунгахьа, моллагӀа бусалба сагагахьа хьайна бӀаргадайча дика хӀама, хоза хӀама, фу ала дезаш ва из? Везан Даьла, дика болх ба-кх Ӏа хьона из денна. Везан Даьла, цу хӀаман тӀа тоавелахь из, чӀоагӀвелахь из, кега ма валийталахь из, аьнна, ала дезаш ва из. Из цун хьакъ да цо дӀадала дезаш. Нагахьа санна, ма ша АллахӀ, хьайна бӀарг хулаш хӀама ма хой вайна, бӀарг болга, цу бӀарго хӀама толхаделга, сага могашал кӀалйитилга, цу бӀарго зе делга хов вайна. Элчан хьадисашка белгалдаьд из. ТӀаккха цу хьай бӀаргех из хӀама лораде, наха хӀама хьайна хоза хийтача, лоалахочун хӀама хоза хийтача, ма ша АллахӀ, табаракаллахӀ, Дала лайнар да-кх хьо, Дала беркат долда хьогахьа. Са бӀаргех, са зенах Дала лорадолда хӀама, аьнна, ала дезаш ва из, дуӀа де дезаш ва из. Шийла нагахьа санна шийгахьа доацаш дола во хӀама дола саг цунна бӀаргавайча, цу сахьте духьа а ваха, из доаржам ма де. Везан Даьла, тоба наькъа тӀа ваккхалахь из, тоба дайталахь цу сагага, гешт делахь цунна, ала дезаш ва из. Цунах кхы а хьоахадаьд вай. ТӀаккха из хьагӀ ма елаш, аьннад. ولا تناجشوا ولا تباغضوا, вӀаши мехаш ийдеш, вӀаши нах Ӏехабе дукха, вӀаши хӀама катбе ма гӀерталаш, вӀаши эгӀаз ма ахалаш, вӀаши букъ ма берзабелаш. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Цхьа саг мах бувцаш вола, ирча вола хӀама, цун мах бохабеш, юкъе лелхаш, мах дукха ба аз яхаш, цун мах боха ма белаш. Хьа мел хоза, мел вайна юкъе чӀоагӀа сага дега Ӏотталуш дола хӀамаш да-кх уж, деций, хьа мах бувцаш вола. Юкъе аз дукха дар, сона хьа яйра хӀама, из чӀоагӀа ирча хӀамаш да уж. Бусалба наха шоайла лораде дезаш хӀамаш да уж. وكونوا عباد الله إخوانا. Бусалба нах шоайла Даьла лай хилалаш, вежарий хилалаш. المسلم أخو المسلم, бусалба саг бусалба сага воша ва шоана. لا يظلمه, цо цунна зе дергдац шоана, из бусалба вале. ولا يخذله, из сийсазваккхаргвац цо, из ийша вола наькъа тӀа цунна хӀама дергдац цо. ولا يكذبه, цунна кӀоапаш бувцаргбац цо, из харцваргвац цо. ТӀаккха цунна ирча ӀотоӀаваргвац цо из. التقوى ها هنا, кхозза кулг хьатӀадера наькъа тӀа дог долча, Элчано. Даьлах кхерар укхаза да шоана. Ӏа хоза картинкаш оттадаьдар аьнна, Ӏа хоза барзкъа тӀадийхадар аьнна, Ӏа хьо сибатагахьа таравала гӀертавар аьнна, гӀирсагахьа хьо бусалба нах, из дац, хьа Даьлах кхерар дега чу да хьона, хьо цхьа хӀама лора мел лу, Далла хов хьона. Хьа дега чу фу да Далла хов хьона. Мала нигат да Далла хов хьона яхилга да из. ТӀаккха кхозза наькъа хьатӀа уш да аьлар Элчано, Даьлах кхерар. ТӀаккха дӀахо цӀий, рузкъа хьарам да шоана. Бусалба сага бусалба сага цӀий хьарам да, цун рузкъа хьарам да, цун сий хьарам да, сий тӀа ма кховда аьнна, иштта белгалдаьд вайна. Алихан, укх хӀанз вай хьоахаеш йола тема дӀахотташ йолаш да-кх хӀанз цхьаькха хаттар, тӀехьарча хана наха юкъе чӀоагӀа даьржад-кх тайпан довнаш, цхьацца лоадам болаш хӀама тӀагӀолла дани цӀий Ӏомехкадеш. Цу воагӀа да из, из мо дола хӀама шийна бӀаргадайнача тӀехьа, из хьатӀадаьккхе интернете наха юкъе. Дуккхача къаман нах ма бац интернете, из наха юкъе дӀадоаржадеш, хӀана укх метте е мо хӀама нийсденна яхаш. ТӀаккха аз хӀанз, Алихан, хьога хаьттача, фу аргдар Ӏа цу хьакъехьа, бусалба наха юкъе доагӀаш хӀама дий цу тайпара ийрча сурт доаржадар? Даьла, аз бакъдар аьлча, из хаттар хетаргья, хӀара дийнахьа дувца дезаш эттад вай цига, хӀана аьлча из интернет маз бажарца вай хӀара дийнахьа дувца деза, хӀана аьлча уж блогераш ба аьле дӀаболабале нах, цхьа площадка хьаю цар, цу чу цо хьаоттадаь хӀама, ирча хӀама цо хьаоттаду цо, цу сага ший зе дой ца ховш. Из бакъдале, из саг во ва хьона, масала, бакъда Ӏа оттадаь хӀама. ТӀаккха хьай гӀалат Дала къайладаккхар хьайна дезий, бусалба наьха гӀалат къайладаккха ма йий хьога. ХӀара вар ший-ший хьахо гӀерташ, из хӀама Ӏочутасса хьош. Цунах Дала Къуръан чу белгалдаьд вайна: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Иман долча нахагахьа ирча хӀама доаржадар дезаш вола саг, хьажал, Дала Къуръан чу мел хоза белгалду вайна. Из доаржадеш вар яхар мел чӀоагӀа долаш да, из доаржадеш вола саг, иззал цун къа доккха долга Дала вайна белгалдеш, из доаржадар меттел из дезаш вола саг. Ше доаржадеш вац из, но из доаржадар дезаш ва из, хоза хет цунна из, цун дешаца даь новкъостал даьд цо, масала. Е бала боацаш гӀадваха ва сага сий доадеш, из хӀама доаржаде, во хӀама, ирча хӀама даржаде. Уж нах белгалбеш Дала фу йоах хьажал. Тахан хьо блогер вале, хьо интернете комментареш язъеш вале, сага сий хьо тӀакхувдаш вале, эггара хьалха Даьлаца хийра ма ваьннавий хьо, хӀана аьлча Дала де яхар мичад Ӏа дер, иблиса тоам бар ма дий Ӏа дер, АллахӀаца хийра а ваьнна, АллахӀацара гаргало дӀахийра яьккха, цу Дала ма де яхаш дола хӀама, Дала хьона кхоана Ӏазап лургдола хӀама наькъа тӀа ваьле, иблиса тоам беш, Уж ирча хӀамаш доаржаду саго, сага сий тӀакхувд, тӀаккха цу сий тӀакхийдача тӀехьа, дӀа цун рузкъа тӀакховдаргвар коравоагӀа, из саг сий доацаш ваьккхача. Цун цӀий тӀакховдаргвар коравоагӀа. Из хӀама доаржаш бола нах, из дезаш бола нах, لهم عذاب أليم في الدنيا. Дунен чу доккха Ӏазап доагӀа царна, йоах Дала. والآخرة, къематдийнахьа доккха Ӏазап хургда царна. Дала аз лургда царна Ӏазап, йоах. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Далла хов шоана, шоана хац шоана. Цудухьа из ирча хӀама дӀадаржаргахьа хьо новкъостал деш хьо вале. Цу чу хӀанз из лоалахой, аз цхьа группа хьаяь, блогер ва со аьнна, цхьа площадка йоаржаяь, дуккха нах чу гу. Цу чу лоалахой беций уж, хӀана аьлча, хӀанз укхаза пӀелг тоӀабаь, цу чу багӀаш мел болча наха халахетар де йиш йолаш ва. Цу чу из лоалахой яхар товр ца лор со ала. Тик, яхьа йихи тик, хьона вовзаш вац саг, из а лоалахо лоархӀ. ВӀашкийха болх беш вий лоалахо, цун хьакъ лораде дезаш ва хьо, цун халахетар де йиш яц хьа. Цун, вай аьнна долча нах вӀашагӀтетта духташ, лакха домашка бахаш санна, бийса нах бийша бацача хӀама меттача хьо ремонт е эттача, е Ӏа хий Ӏоотташ хилча, е балкон дӀа а, Ӏа гӀали оза лакхе оза балкон хьалчу наьха кора дӀачӀох. Уж хӀамаш Ӏа лора ца дича, Дала хоаттаргда хьога, Дала Ӏазап лургда хьона цу хӀамах. Бусалба наха зе деш вале, халахь, Дала хьа сий айдергдац хьона дунен чу. Дала хьона дика дергдац хьона дунен чу. Къематдийнахьа хӀаьта а Дала Ӏазап лургда хьона. Наьха сий тӀа а кхувдаш, наьха сий Ӏолегадеш, кхоана хьа сий Ӏодожа латтача хана, хьа сий хьалайдергдар Дала оттаргвац хьона. Дала кӀалвитаргва, къематдийнахьа Ӏазап хургда хьона. Цудухьа уж ирча хӀамаш доаржадеш, тайпашта юкъе довнаш хьасомадоахаш, кхоачашча наха юкъе ирча хӀама доаржадеш ма, уж иблиса гӀончий ба уж, иблиса вежарий ба уж. Цу сахьате бусалба наха юкъе хӀама деш Дала фу йоах вайга? Цу сахьате маслахьат де яхац вайга Дала. Шо бусалба дале. Сиха, уж бусалба нах вӀаший кулги бага, кхоалагӀа йола оагӀув тхьайса ала йиш йоацаш вай дукха хьоахадаьд-кх из. А акхар из сиха хьатӀадаьккхе, дӀаюкъе иккхе, салот даккха, салот дул бусалба волчо аьле, дӀаюкъе иккхе саг, бусалба саг, дӀаюкъе ваьле. А бусалба саго салот доаккхачухьа кӀезига, из шайтӀо сихвар, дужаш да цунна. Вай из дӀаюкъе лелха, шоай Даьла духьа, шоай вежарий, салот даккха, ма де довнаш, саг паргӀатаваргвац, цӀий тӀадам Ӏобаха саг паргӀатаваргвац, вӀаший сий оаш доадеш саг паргӀатаваргвац аьнна, дӀаюкъе ца лелхаш камераш чу, из наьхти эггара хьалха Ӏочутесса, кхы а наха гӀийбаташ дайташ, из саг ирча воаккхаш, ай, Ӏа саг ирча ваьккхача, Дала хьо ирча воаккхаргва вий? Ӏа цхьан сага, бусалба сага Ӏоврат, цун ийша моттиг хьуллача, Дала хьа ийша моттиг хьулларгва вий? Цунах хьадис хьадоагӀа укхаза. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьннад-кх: «لا تؤذوا عباد الله», Даьла лаьшта халахетараш ма делаш. «ولا تعيروهم», уж сийсаза ма бахалаш, царна чакхсар доаза ма хилалаш. Цар ийша моттиг, цар кӀалйиса моттиг, наха бӀаргагуш бола моттиг хьайна хайча, уж гуш ма яхалаш, царна тӀехьаденна ма лелаш. ХӀана аьлча, из лийха саг Дала цун ийша моттиг гучайоаккх. Шоана ший цӀагӀа лачкъа из вагӀашехьа. Ший цӀагӀа из лачкъа, цӀагӀа вагӀашехьа, цун дегӀагахьа ирча хӀама Дала хьагучадоаккхаргда тӀаккха. Мича де АллахӀа кӀалхарваргвий хьо, Даьла низ вай хӀама хой. Цудухьа цу нахага къаьстта, дий хьона, блогераш ба яхача нахага, цу чӀоагӀа комментареш еш ба нах, вай даим хьоахадаьд, со майра ала йиш йолаш ва из, айса яз ца денна. Цхьан сага сий сай тӀакхийда воацаш, аз майра дӀа а йоах из, боккъала а, дий хьона, из саг во вале а, цу сагагахьа, из гӀалат дале а, хьога цхьаннахьа яхац из интернета чу доаржаде. Эггара эсала ба, ийша никъ ба, интернета чу цхьа улица мара юкъе йоаца нах, дӀа наӀарга ваха, шоашта юкъе дежа хӀама, Даьллахь, ер хӀама хезадар сона, ер хӀама нийса кхетадаьдий аз, ер хӀама аьннадарий Ӏа. Хьавел нагахьа санна, Ӏилманца хьо из къоастаде нагахьа хьайна хой, е Ӏилма дола нах хьа юкъе боалабе. Нийса долча хӀаманца совцаргдар вай. ШарӀе болхаш бола нах вай, оал ма шарӀе ца вахача, нийса дац ховкъ вай, массанахьа хаций, бусалба вале, дӀаваха веза. ШарӀе хьавеха. Ер хӀама деций тӀаккха, хьо нийса вац ха, юкъе улица мара йоаца нах интернете дӀа вӀаший тӀемаш дар. Тахан вӀаший хӀама къоастадаргахьа, эггара эсалагӀа, ирча никъ бац аргдар малув интернете гӀолла вӀаший къамаьлаш дар. Къамаьл дале, дӀаала хӀама дале, дӀа наӀарга ваха. Тахан вай мохк боккха бац, цхьан эггара гаьна моттиг вай вӀашагӀкхийтача, цхьан шин сахьата, кхаь сахьата дӀатӀакхача мегаргба зӀамига мохк ба вай. Из Ӏочутувсаш, тӀаккха юха дий хьона вӀаший сий тӀакхувдаш дола хӀамаш доаржадеш, вӀаший нах Ӏехаза боахаш дола хӀамаш леладеш бола нах, уж Даьла эгӀазвига нах ба уж, Дала Ӏазап дергдола нах ба уж, тоба де деза цар сихонца. ТӀаккха кхераций хьогӀ яхар уж нах, са дала дезалга хац царна, са далар хала хургдий хьогӀ са. Каш вижа везалга хов царна, цу каш алар, Цхьаь Ӏочувижа ма везий са. МалагӀа Ӏамал, фу дика ийца вода со аьнна, уйла йиций цу наха. Ма доаржаде во хӀамаш, ма кхувда наьха сий тӀа, ма кхувда. Саг мо вале, саг гӀалат долаш вале, хьона хац Далла гарга из мишта ва. Валлахь, из толгве хац, валлахь, хье малагӀа наькъа тӀа варгва хац хьона, вӀаший Дала пурам деннадац вайна, кхалнаха, маӀа наха аяташка дукха Дала Къуръан чу белгалдаьд из вӀаший халахеташ деца хилар, кхарда дийша йоацаш хилар, вайна массанахьа ховш да из, дукха дийца дийцад из. Къаьстта интернет-площадкашка болча нахага, цу комментареш дикадар ала, хозадар ала. Хьога нагахьа санна саго цхьа во хӀама дийцад-кх, на личности переходить ца деш, хозадар дӀаала. Кхетаргва хьона из. Ӏа цун цӀи ца йоаккхе, цун пӀелг тӀа ца хьокхе, Даьллахь, аз селхан даьр нийса дац-кх тӀаккха. Аьнна, цу уйла йолча тайпара хьехам дӀабе. Дала ер ма йоахаргва, вежарий. Нийсадар ер ма дарий вайна, хозадар ер ма дарий вайна. ХӀана ду вай ер? ВӀаший вай дезаш ца хуле, иман дилла мичад вай кхоачаш? Ялсмала гӀоргдац шо иман дилла деце, иман дилла дац шо вӀаший дезаш деце. Тахан вӀаший вай гоама лургда мел дар вай Ӏийдан сайранга кхаччалца хьадеш хилча. Цу интернета чӀоагӀа атта да из хьаде, хӀана аьлча, хьо бӀаргавайча, хьа наӀарга чу шин сага юкъе мара халахетар даргдац, масала. Цу чу Ӏа айздича, 1000 саг, 100 000 саг, 1000 саг, миллионаш наха бӀаргагу йиш йолаш хӀама да Ӏа Ӏочуяздаьрий, Ӏа доаржадаьрий. Цунга хьежжа къа а Ӏа тӀадетталу хьона. Ӏа доаржадаь дика хӀама дӀа мел латт укх дунен чу, хьо венна вале, хьона маьл хьатӀадухаш да. Ӏа доаржадаь во хӀама, хьо венна вале, Ӏа из дӀаӀомадаь, Ӏа из доаржадаь, яздаь Ӏодилла дале, нах дӀаӀомабаь бале, из цу наха дӀаӀомадеш дӀа-хьа мел дода, хьона къа хьатӀадухаш да. ТӀаккха къа ма дий вай. Массанахьа Далла духьал оттадеш нах да вай, вӀаший, бусалба саг, бусалба саг, цхьа маьже санна ба бусалба нах. Цхьа маьже, цхьа дегӀ санна ба уж. Цхьа маьже лазаьлча, из деррига дегӀ сагото кхоачаш, набара духьа духац. ТӀаккха цхьа бусалба саг цхьа воча хӀаман везача, из талхача, цун цхьа во хӀама хилча, из деррига дегӀ сагот хулаш санна, берригаш бусалба нах сагот хила беза. Из хӀама доаржаде сихо ца... Из доаржаде сихо е бокъо яц, е моттиг яц, цудухьа васкет ду-кх вай вежарашка. ВӀаший бусалба нах, бусалба наьха хьакъ лораде дезаш хилар. МалагӀа дезаш хьакъ лораде дезаш хилар. Цун декхар малагӀа да. Цо салам далча, салам юхадерзадар. Из цамогаш хилча, цун зерате вахар. Из велча, дӀаволлаш дакъа лацар. Цун дуӀа дар, цун маьл кхайкабар, хоза дош алар, тӀаккха, вай уммат, элчан уммат, вай хилар белгалъя-кх из, пайхамара вай тара хилар. Вай тахан пайхамара мел даь доаца хӀама, цо мел могадаь доаца хӀама, цо ма де яха хӀамаш хьалеладеш, Даьллахь, со цӀена бусалба саг ва, ераш берригаш мо ба аьнна, хьо рекламе гӀертавар аьнна, цох реклама хургья хьона цох. Наха юкъе хургья. Да, цхьанне шинне яздаргда хьона тоам бе, о, ер чӀоагӀа саг ва, о, дика йоагӀа. Из куц мара дац, хьа дег чу доагӀар АллахӀа хов, хьо гуш ца ваьккхача, из АллахӀ Ӏергвац. Цудухьа вайна вӀаший бусалба наха тоам беш дола хӀамаш совцаде деза-кх вай массанена. Даьла раьза хилва, Алихан, баркал. Алихан, вай программа юха хьачукхоачаш латт, тӀехьара вай программа ерзаеш, мехкахошка кхайкарал деш фу аргдар? Мехкахошка, вай бусалба вежарашка, йижарашка, вӀаший васкет Дала вайна Къуръан чу аьнна долаш дола васкет, сенца бакъдолча хӀаманца, сабарца васкет де ма аьннадий вайга. ВӀаший бакъдолча хӀаманца, сабарца васкет дергда-кх аз вайга массарашка, вай вӀаший бусалба саг, бусалба сага кизг санна хила веза. Кизго хьо дӀачухьежача, хье волча тайпара хьахьокх хьо, хьо нахал ийрча ца воаккхаш, дӀатӀаваха, хьона хала хургдоацача тайпара, хьа айп, хьа ер дар, хьа нийсдори, хоза хетар сона, са воша ва хьо аьнна, иштта вай вӀаший хуле, Дала къахетам ӀотӀабелба вайна. Вай вӀаший сий доадеш, вӀаший сий тӀа а кхувдаш, интернета чу дехьа-сехьа хала хургда мел дар Ӏочуяздеш, хьона из саг муха хетар аьнна, аз тхо вай хьоадир-кх из, хьай бокъо йоаца хӀамаш Ӏа леладарца, вайна Даьла къахетам дӀагаьна балар мара. Вай мехка, вай къаман, бусалба наха АллахӀа къахетам дӀагаьна баларал мугӀа фу кхоачаргда вайга? Даьла эгӀазло ӀотӀаелхар мугӀа фу кхоачаргда вайга? Вай вӀаший гӀалаташ лехалъеш, цу гӀалаташта кхы а гӀалаташ ӀотӀадетташ, вай вӀаший ирча доахаш, интернета чу гӀолла вешта а вай леларал вай диканиг кхоачаргдац, даькъала хургдац вай. Са васкет да-кх вай, вежарий, вай дехке даьнна, нийса даьнна, тоадаьнна, вӀаший Ӏимерза хургдар вай, вӀаший лерхӀам беш хургдар вай, вӀаший хоза гӀулакх доаллаш хургдар-кх вай, хӀана аьлча цунца мара АллахӀа къахетам хургбац вайна. Дала цу воча хӀамах лорадала а, лоалахочун хьакъ лораде а, бусалба наьха хьакъ лораде а, шийгара зе дӀа ца далийта бусалба наха, шийгара зе дӀа ца доалаш, тховра ма аллара, наха майрра тешал дергдолаш, дика вар ер, зе деш вацар аьнна, укх дунен чура вай дӀадолхача хана, иштта чаккхе хила Дала иман, тавфикъ лолда вайна массарашта. Амин, амин, Даьла раьза хилва. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Даьла раьза хилва, Ӏалихан, баркал укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.